özüm güzel boğuluyaklarından, İsirge boğulundan әтенейim benim, әнейim tabii. Ben özümün işte kişirişlerini, işimdegindir, hayallarını belki şol resim arkalı veremir. Mena kalsa resim terbiyeliydi halkına. Hazırki vakitte mesela milli hem tarih, menalar ikisi de mühim. Tarih diyende ne işin? Mena kişikine vakitten әтенейim söylep gelirler bizim var avulda Kazan uğramdı. Mena Ivan Grozny vakitlarında kişi Krişeniyeden koşup bizge betin bugünme yaklarına koştular. Şu mena bizim babalar da şulay yapıp şaha betin şu Kazan uğruna koşkanda. O tema mena әтенейim soğandır. Devam edip terbiyesi etmedim. Devam terbiyeleri tide büyükte çünkü benim әтейim yoklap әбием Kurayda hükümet oynagan, jırlagan. Onların yaşasken var benim şu ne әбиемni yazsatım betine şu temaga. Anları Kuray temasını işte kala betine anjektir yatıp kala kayda yaşında uzakta. Büyükte kızıksına kişi. Çünkü millilik bu her bir kişide var betinde. Hem şu tarihini ayıkıp çıkarı her kişiye kızık var. Mena mesela şulay kızık Buryat var mesela alanı şulay millilik bilen nıkkışlı bütüneydi boyunca tanımganda. O bit kızık benim millet vakillerdi, lakin mena kızıklı şulay Tatarlarda bütün kişiye kızık. Председатель Союз художников Зуфар Фатович, o meni Slovakiyaga alып çıkıp gitti bu yılını. Naşo kurgazma. Özünün işler bilen. Özünün işler bilen. Milli işler mi? Anda biz barıp işlerge tiyiş edik. Anda en kızığı buldu şunda, biz Slovakiyaga barğaçtan, biz bit Россия dep barmadık, biz Tataristan flagın ko'tarıp, biz bütünüsü öz ili bilen kelgenler anda biz siz koyup Tataristan'dan flagını ko'tarishindi. Tataristan koydasınız, Qozog'istondir mümkün, Qozog'iston eli, yo'q biz Tataristan, biz öz prezidentimiz var bizning diye. Bizning madaniyatni deb endi bizning ko'rdorini bosalar. Образованиеda bit endi ana bit nega kelam maktablarda, o institutlarda, училищеларда. Ну, я реально бар шундай кешеләр, Айгөл шикелле, алар бик яраталар, үз илне, аннары бик тырышалар үстерергә, мәктәп буенча да, аннары йөриләр, күргәзмәләргә, Мәскәүгә, менә чит илгә дә чыгып, рәссамнарга булышырга кирәк. Тем более бик талантлы рәссамнарга. Алар бит үзләре акча эшли алмыйлар. Менә спонсор булса ярый әле, ну, гел бит спонсор була алмый. Менә җырчылар турында икенче инде, мәсәлән, яхшы җырчылар да аз бит. Менә теге попсаны шуларына эшләп ята күбрәк. Безнең дә андый художниклар бар, укырга кирәк. Мин бит менә стән инде күреп торам, ничек әле менә шул икенче жол белән китмәсен дип. Казанда бик яхшы музейлар бар безнең. Нинди авыл баласы күбесенчә битендә килеп җитә алмыйм монда хәтта. Бик азы. Миңа калса аларга безне кызык, аларга күрсәтергә кирәк. Именно күчмәне йөртергә, күчмә күргәзмәләр. Ул теге бер генә персонаж булырга да мөмкин, булмаска да мөмкин. Мәсәлән, берничә рәссам бергә кушылып, иркенләп килеп төшеп, авылгаларга теге яки районнарда күрсәтеп. Работать надо над самой, значит, над самим вопросом, да, вот этого арт-пространства в городе, а не над тем, как продюсировать, например, художника. Надо сначала наладить в городе рынок художественный, чтобы потом кого-то продюсировать и продавать. Казань скоро переплюнет, и Лондон, Нью-Йорк, я вам гарантирую. Если такими темпами будет развиваться наш город, у него очень колоссальные перспективы. Много талантливейших молодых художников, которых просто надо брать и вывозить. Для этого надо немножечко сил, немножечко денег и немножечко поддержки наших властей. Чтобы, например, мы поехали, и нас там ждали.